Li ntawm no yog lub zos Laj Luav ntawm lub hwj Nyav teb chaws Nyab Laj. Ntawm no ces yog ib thaj teb nplej os. Thaj teb nplej thiab lawv lub zos los kuj nyob ze ze rau ntawm no. Ntawm no yog lub zos uas muaj koob nrov nple, nrov npe tshaj plaws nyob rau ntawm lub moos no. Thaum ntej tej laus ib txwm cav hais tias teb chaws Laj Luav yog ib lub teb chaws uas nplua nuj thiab muaj koob nrov nple. Yog li ntawd kuv thiaj li thaij me ntsis rau peb sawv daws tau pom li no. Hnub no kuj yog ib hnub tshav ntuj uas tsis tshua zoo thiab, cov pov roob pov hav los nws kuj mus tsis tshua zoo thiab, ces thiaj thaij tau zoo thiab. Ntawm no kuj yog lub vaj pob kws, ho tus dej no yog ib tug dej uas muaj lub koob lub npe ntev los lawm. Lub npe hu ua Laj Xav no, tus dej Laj Xav no los rau pem no los, pem lub hau hav lub rooj lub rub no los mus, ntws los mus tshuam rau ntawm lub zos no. Xws li lub zos no nws kuj yog ib lub zos uas muaj koob nrov npe ntev los lawm, tab sis niam txiv laj mej pej xeem lub neej lawv kuj noj nyob hais tias muaj noj muaj haus kuj tsis ntshaw luag. Tab sis kuj muaj ib qho uas tshua xyuas rau txoj kev mus los ntawd xws li nram no, puag nram no na, nram li thaj liaj ntsuab ntsuab no los rau tim cov tsev dawb dawb no ces yog ib qho uas nws yuav hla dhau tus dej ces kuj kav tias lawv kuj tuaj ntsuas dhau thiab, tab sis mas nws tsis muaj, teb chaws kuj tsis pab nyiaj los lawv pab nyiaj tab sis mas xws li tias tus tswv ntawd nws ho yuav ntau zog lawm thiab ces lawv kuj tsis ua tus choj no ces tam sim no niam txiv laj mej pej xeem kav tias lub ntuj tsaug no ces nws kuj tias mus los ces hla dej tej ces kuj tsis nyuaj thiab, tab sis mas yog lub ntuj los nag thiab dej loj xws li lub 8 9 hlis ntuj ntawd no ces kev mus los ntawm niam txiv laj mej pej xeem los kuj txom nyem tshaj plaws thiab, rau qhov tias yuav mus dhau dej ces kuj cab tsis tau tsheb ntawd thiab. Thiab ob tuaj thiab ces yeej yog hais tias ua luam dej thiab hla tas li xwb. Kuj yog lub zos muaj koob nrov npe ntau lawm thiab, tab sis mas niam txiv laj mej pej xeem kuj ib txwm mus los kuj yeej txom nyem tshaj plaws. Ho pem no kuj yog ib txoj kev tsheb os, xws li nej pom ntawm no, muaj cov tsheb mus los li nej pom no na. Ntawm no yog ib txoj kev uas tuaj mus los rau ntawm lub zos Laj Xav. Lub zos Laj Xav no nws yog tus dej uas ntws pem los thiab lawv muab npe hu hais tias zos Laj Xav raws tus dej no hu, ib txwm niam txiv cov poj koob yawm txwv lawv yeej txwm hu los li ntawd. Xws li nej pom no muaj lub tsheb mus li no los mus los lawv yeej txwm mus li no na. Li no na. Ces hnub no kuj yog ib hnub uas ntxoov ntxoo ntuj thiab, kuv muab lub sij hawm me me li plaub tsib nas this ntawd coj los mus thaij rau peb sawv daws tau saib. Cov uas nej twb pom thiab paub lawm los tsis ua cas, ho cov nej tsis tau pom tsis tau paub no los nej ho saib thiab so ntsuas mus, thiab ho saib kuv cov video mus, thiab nej ho mus subscribe, xyov nej mus đăng ký rau hauv nej thiaj pom kuv cov video tshiab tawm nyob rau hauv no na. Ua tsaug rau ib tsoom saib sawv daws yom, kuv tseem muaj cov video tshiab tshiab thiab uas yuav tawm sai sai no, thov nej pab đăng ký thiab uas mus subscribe rau kuv thiab. Kuv muaj cov video tshiab tawm ces nej thiaj yog tus thawj thawj zaug tau saib ua ntej yom. Ces li no xwb, sib ntsib dua na.